نرحل منشر الصيام، نسأل الله الرحمن رحمة على الدوام. مرحبا يا رمضان، مرحبا الصيام، بجاه رسول الله نسأله حسن الختام. مرحبا يا رمضان، مرحبا شهر الصيام. محمد نور الله محوت كل الظلام. مرحبا يا رمضان، مرحبا شهر الصيام. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الصحابة والتابعين تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. جميع شيوخنا ومعلمينا والواجبة علينا جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وخصوصا إلى روح الشيخ علي بن عبد الرحمن الألباني، والد ولد أموات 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 المسلمين أجمعين، إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولجميع المسلمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. قال رضي الله عنه. Riwayat daripada Sayyidina Hasan radhiyallahu anhu, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, umpama sembahyang lima waktu itu umpama sungai yang deras, maksudnya yang mengalir, pada waktu seorang kamu lagi banyak airnya, mandilah ia padanya, padanya sungai itu tiap-tiap hari sebanyak lima kali. Maka adakah tinggal atau tersisa sesuatu atasnya daripada karat dakinya atau kotoran badannya? Demikianlah sembahyang lima waktu itu, ujar sidin, membersihakan, mensuciakan daripada segala dosanya, dan tiada tertinggal, tersisa atasnya sesuatu pun daripada dosa tersebut pada yang lainnya daripada dosa yang besar jua. Maka dengan bertaubat. Maksudnya, kita itu sembahyang lima waktu itu seakan-akan kita mandi dalam sehari semalaman itu sebanyak lima kali. Kalau kita mandi sebanyak lima kali, maka daki kita pun akan bersih, berasih kita. Begitu jua kita sembahyang, cara memberasihi dosa kecil kita, yaitu dengan sembahyang minta ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu caranya. Orang nang mandi sebanyak lima kali sehari, tentunya berasih daripada daki-dakinya, kotoran badannya. Kaitu jua umpama orang nang sembahyang itu supaya barasih daripada dosanya, karena sehari semalaman itu inya tidak luput dengan dosa, lalu mau meminta ampun, caranya yaitu dengan sembahyang, yaitu menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jar sidin menghapus daripada dosa kecil. Adapun daripada dosa yang besar, kada kawa dihapus dengan sembahyang, tetapi dihapus dengan cara dengan bertaubat. Nah, dosa nang ganal. Apa dosa nang ganal? Banyak ai ya kah? Kada kawa itu. Nang dihapus ini adalah dosa nang kecil-kecil. Nah, itu. Makanya kita itu sebelum sembahyang mengingatakan apa nang terjadi sebelum kita sembahyang. Menggawi apa kita dahulu, lalu sadar di situ, lalu kita menyesal. Nah, itu dahulu. Menyesal, mudahan ini nah, dan sebagainya. Lalu kita tuh mau berdiri, mengucap istighfar, meminta ampun kepada Allah Ta'ala. Karena Allah kada menerima sembahyang seseorang apabila masih memusuhi sidin. Maksud memusuhi itu, nah itu tuh. Kada maanu lawan sidin. Lalu karena kita ini banyak salah dan dosa, lalu minta ampun lawan sidin, Allah pun mengampuni. Nah, itu tuh. Lalu kita kena minta perlindungan daripada jin, gangguan jin, ya kah? Gangguan nang was-was dan sebagainya. Dan minta peliharakan terutama kita, keturunan anak kita, mudahan mereka selalu mendirikan sembahyang lima waktu. Nah, itu tah minta itu. Nah, hanyar kita usolli. Nah, di situ sadar kita. Dari kita nah mulai zuhur ke asar, pas masuk asar. Nah, pas mulai zuhur masuk ke asar tadi, apa gawian kita? Apakah kita menyambati orang? Apakah kita tadi membunguli orang dan sebagainya? Itu tuh dengan perlu, dengan menyesal ya kita. Kena pulang antara asar ke maghrib, masuk maghrib, handak sembahyang maghrib, antara asar maghrib itu sadar jua apa nang kita gawi sebelum itu, lalu sadar minta ampun lawan Tuhan, seterusnya dan seterusnya. Kecuali dosa besar jar sidin, dengan caranya adalah tidak lain dengan bertaubat. Nah, ini ada jua orang pian, ini kalau lah mendengar nang kaya ini, kalau lah mandi itu lima kali sehari bersih daripada anu kok daki sama lawan sembahyang tuh. Ya kalau kita tuh ada jua orang pian mandi itu sebanyak lima kali sehari. Ya kalau pokoknya apabila handak sembahyang mandi, apabila handak sembahyang mandi, berarti lima kali dalam sehari tuh. Bagus jua pang lah amunnya handak tuh. Ya kan? Daki berasih, ya kan? Handak sembahyang tadi bagus jua. Masa kurang-kurang itu beistinja, memberasih daripada kotoran muka belakang kita nih, kan gitu, daripada najis. Mun handak mandi, sarah ai, ya kan? Sekurang-kurang beistinja dulu, membersihkan muka belakang. Maka ini apabila ia sembahyang serta membesarkan Dia, maksudnya meagungkan akan Dia, dan sempurna rukuknya, dan sempurna sujudnya, dan bacaannya bagus, maka berkata sembahyang. Nah, sembahyangnya yang bepandir. Telah memelihara akan dikau oleh Allah Ta'ala seperti engkau memelihara akan aku. Nah, ujar sembahyang. Nah, pelihara ujar sembahyang. Dan jika engkau tidak membesarkan sembahyang, maka yaitu jar sidin mardud atasnya sembahyang. Mardud. Mardud itu napa? Ditolak. Kalau ada nama orang mardud, ya kah? Mardud itu artinya ditolak, bajualan kada payu, ke mana-mana kada payu. Napa? Nama mardud, ditolak artinya. Jangan jua seadanya nama nih kan doa kalau nama nang aneh, bujur bahasa Arab nama nih, tapi artinya lain, ya kan? Mardud, bagus ya mardud, jadi tolak namanya. Dan berkata sembahyangnya, telah mensia-siakan akan dikau oleh Allah Ta'ala, seperti engkau mensia-siakan akan daku. Nah, itu tuh. Kemudian digulung, dipuntal akan dia seperti gulung kain buruk. Maka dipukulkan dengan dia kepada muka nang orang nang mensia-siakan sembahyang tadi, dan daripada dipukulkan jua di tubuhnya. Nah, dipukulakan. Karena sembahyang tadi tu kada membesarkan sembahyang. Apalagi kada sampai menggawi sembahyang, apalagi sampai tamat sembahyang. Nah, itu tah. Itu kena jar kita azabnya akan mendapatkan, ya kah, daripada orang nang tidak menggawi sembahyang. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Buniyal Islamu ala khamsin, syahadati an la ilaha illallah, wa anna Muhammadar Rasulullah, wa iqamis shalah, wa itaiz zakah, wa hajjil baiti, wa shaumi Ramadan." Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Karena ini kita beberapa hari lagi, alhamdulillah, insya Allah malam Rabu ini kita akan menemui daripada, mudah-mudahan panjang umur kita seberataan, yaitu malam nisfu Sya'ban. Maka diriwayatkan daripada beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan perkataan sahabat menyatakan bahwa pada malam nisfu Sya'ban Allah Ta'ala memutuskan tiap-tiap azal umur kita dan perbuatan dan rizki masing-masing hamba Allah. Itu penentuannya malam nisfu Sya'ban. Apakah seorang hamba ini panjang umurnya lagi setahun dan sebagainya. Jadi pada malam itu buku nasib masing-masing kita ini tulisannya diserahakan, diunjuk kepada malaikat yang diwakili. Unjuk. Melaksanakan, menjalankan apa yang sudah tertulis itu. Dan tidak bisa dirubah-rubah lagi. Artinya nasib nang setahun akan datang tu nah, kaya apa pun kada kawa lagi dirubah-rubah. Nah, kaya itu pang. Baik azal atau umur maupun gawian kita maupun rezeki kita sampai nisfu Sya'ban nang akan datang lagi, itu sudah ada tulisannya di situ. Adapun orang-orang nang tidak mendapatkan keampunan dan rahmat dan tidak diterima permohonan atau doanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pada malam nisfu Sya'ban itu, yaitu pertama, orang nang menyekutukan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muntung bersyahadat, hati lain. Munafik namanya. Orang munafik, ya. Musyrik. Nomor dua, orang nang bermusuh-musuhan sesama orang Islam. Orang bermusuh-musuhan sesama Islam, kada betaguran pulang. 3 hari aja sesama Islam bermusuhan, kada betaguran, meninggal dunia, maka neraka andakannya orang tersebut. Apalagi sampai bertahun-tahun. Kebanyakannya masalah warisan dan sebagainya. Bersaudara bermusuhan, itu tuh. Apabila kita ada merasa bersalah dengan orang, rasa bermusuh-musuhan lawan orang lain, kita terbuka untuk memaafkan sebelum nisfu Sya'ban. Nomor tiga, orang nang mengambil pajak. Korupsi aja kita, ya kah? Mengambil pajak. Ambil tarus duit mana-mana datangnya kah, yang penting inya nyaman. Nomor ampat, orang nang membunuh manusia. Orang nang bisa membunuh manusia dalam hidupnya, bisa membunuh orang, tu kada dapat ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kena ujungnya ada. Nomor lima, orang nang memutuskan silaturrahim. Aku kada handak lagi bakawan lawan inya. Apa, sesama agama kita Islam nih, kada bakawan lagi, apa inya culas banar dan sebagainya, itu memutuskan silaturrahim, persaudaraan. Innamal mu'minuna ikhwatun. Biasanya orang nang beriman itu, orang Islam itu bersaudara. Mun bermusuh-musuhan lain Islam namanya. Memutuskan silaturrahim, kada mendapatkan keampunan dan rahmat Allah di malam nisfu Sya'ban. Nomor anam, orang nang melebihi panjang pakaian di bawah bahiritan dengan niat besombong-sombong. Wah, bahari kan itu. Panjang pakaian dengan niat bersombong-sombong. Munnya kada beniat, tapi wahini kadada jua pang nang pakaian nang panjang-panjang tu kan, ya. Dep aja itu kan. Lawan jua nang bepanjang-panjang ni sembahyang tu jangan kada diulur, baju nang kita nang bagulung lawan tapis salawar tu jangan digulung, tu makruh aja pang, makruh hukumnya. Sama lawan babinian tu sembahyang jangan digalung kan itu kan makruh jua mun digalung, diuraiakan rambutnya kan itu. Banyak ai lagi di dalam kitab Sabilal Muhtadin tu banyak banar pian nang memakruhkan sembahyang tu banyak. Itu kena ada pembicaraan jua. Dan pulang orang nang kada mendapatkan keampunan dan rahmat Allah pada malam nisfu Sya'ban adalah nomor tujuh, orang nang mengekali perzinahan. Situ kemari ya kah? Di mana-mana tuh ngekali terus-menerus berbuat zina, menukar barang ya kah? Nomor dalapan, orang nang mengekali terus-menerus minuman-minuman yang diharamkan, baik itu cair ataupun bentuknya itu padat seperti obat-obatan, apabila inya memabukkan dan mengekali terus-menerus memakannya, kada bertaubat, maka kada diampuni oleh Allah Ta'ala di pada malam nisfu Sya'ban. Nomor sembilan, orang nang adu asah. Nomor 10, orang nang mangupat akan orang lain. Apabila sudah anu merasa bahwa diri ni katuju memandiri urang, katuju maadu asah urang, pada malam nisfu Sya'ban sebelum terjadi sudah bertaubat kita, jangan lagi menggawi nang kada baik seperti ini. Nomor 11, orang nang mengerjakan riba atau memakannya atau memberi makannya atau menjadi pengurus riba, itu orang tersebut kada akan mendapatkan keampunan dan rahmat Allah pada malam nisfu Sya'ban. Nang mengerjakan riba, memakannya, memberi makannya, dan menjadi pengurusnya, sangkut berataan. Itu nang behutang-hutang nang belabih-labih, ya kah? Nomor 12, orang nang melukis binatang yang hidup. Artinya, lukisannya itu nah seluruh badannya sebigian. Nah, itu dia. Nomor 13, orang nang durhaka kepada dua ibu bapaknya. Nah, ini nah. Zaman akhir zaman ni banyak menimbul-nimbul nang anak wani lawan kuitan, bahkan nang sampai-sampai membunuh lawan kuitan gara-gara dunia. Nah, kada kawa, orang tuha kada kawa menukarakan apa, kehandakinya, nukar HP, nukar sepeda motor, lalu di jar kita macam-macam, dianiaya orang tuha, maka sudah tuha sampai meninggal ada, itu kalo nang habarnya. Apalagi nang wayah ini masalah nang warisan dan sebagainya kah, nang ulun lihat di berita jua tuh. Nah, perlu jua kalo kita lihat tuh lah, nang orang nang durhaka lawan orang tuanya, nang menggugat lawan mamanya, mamanya umurnya sudah 86 ke 87 tahunnya, ya kah? Nah, itu nang menggugat anaknya sorang lawan minantunya berdua aja gitu. Nah, itu durhaka banar, ya kan? Jangankan nang kaya itu, cih, kaya itu aja lawan orang tuha kan sudah durhaka, apalagi sampai nang kaya itu. Anu, di mana letak ridha Allah Ta'ala itu? Sedangkan ridha Allah terletak kepada kedua orang tua. Apabila Allah Ta'ala itu ridha lawan kita, maka hendaklah kita, supaya kita hendak mendapatkan ridha kepada Allah, hendaklah kita itu dahulu supaya orang tua kita itu ridha kepada kita. Sebaliknya, murka Allah tergantung kepada murka orang tua kita. Itu sudah tahu kita. Nang beisian orang tuha sebelum malam nisfu Sya'ban, mintuha kah sama ai ya kah, baguruan kah nang kaitu jua, minta ampun, minta halal, minta ridha, jar kita nah. Nomor 14, orang nang khianat di dalam usaha-usahanya. Membunguli orang, timbangannya dibaratinya, ya kah, dikuranginya. Nah, itu tuh khianat jar kita dalam usaha-usahanya. Nah, apabila kada bertaubat, kada mendapatkan keampunan dan rahmat Allah di malam nisfu Sya'ban. Nomor 15, orang nang keluar dari ahli sunnah wal jamaah atau orang nang ahli bid'ah. Nah, nang kaya ini nah, orang nang keluar dari sunnah, ahli sunnah wal jamaah. Nah, nyaman selamat ngitu umpati yang terbesar ahli sunnah wal jamaah, kiblat ahli sunnah wal jamaah adalah di Martapura, di Sakumpul. Itu sudah nyata ahli sunnah wal jamaah aja kita itu umpati. Nomor 16, orang nang memarahi dengan seorang dari para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapilih nang dicintainya Sayyidina Ali ja, ya kah? Adapun Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Utsman jadinya kada, nah, kaya itu tuh. Artinya sahabat Nabi disarikinya, napa, ya kah? Orang kaya ini kada akan mendapatkan keampunan dan rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka semua itu tidak mendapat keampunan, tidak dapat rahmat, tidak dikabulkan doanya di malam nisfu Sya'ban itu, terkecuali dia melepaskan dirinya daripada dosa-dosanya yang disebutakan tadi, yakni bertaubat, menyesal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu tuh. Bila kada bertaubat, kada kawa. Nomor 17, dukun. Nah, menjadi dukun. Nomor 18, tukang sihir. Nah, tukang sihir. Nah, 18 sudah. Banyak ja kita, ya kah? Pada malam itu jua kita disuruh beribadah. Sembahyang maghrib pertama, sembahyang maghrib berjamaah. Yang kedua, berniat sebelumnya, yaitu membaca Yasin, ya kah? Imbah tuntung nang sembahyang maghrib berjamaah, qabliyah, ba'diyah maghribnya, ya kah? Habis itu napa? Misalkan kita sambung sunat taubat, sambung pulang kena sunat hajat, baru kita membaca Yasin. Kemudian ja kita berdoa, sekali Yasin, sekali doa, sekali Yasin, sekali doa, sekali baca Yasin, sekali berdoa. Nah, ya kah? Sembahyang maghrib nang mana kadada talihat, misalkan tuh di musala atau di mana-mana, pada malam nisfu Sya'ban itu kita usahakan, kita penuhkan, kita ramaikan daripada rumah-rumahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bukan hanya di malam nisfu Sya'ban aja, tetapi kita usahakan barang seminggu sekali malam Jumat kah, ya kah, nang kita ramaikan. Ini kada, apabila nisfu Sya'ban hibak, ya kah, imbah itu tuntung nisfu Sya'ban, kadada lagi. Nah, itu kebiasaannya. Taraweh pun nang kaya itu jua, malam pertama sampai ke-10 hibak, limbahnya itu kadada lagi. Kita sangka baik aja pang, mungkin taraweh di lain. Nah, kaya itu. Kita kada menggaduhi orang jua, ya kan. Cuma kita nang namanya beparakan ini kehidupan, ya kan, betetanggaan, tentu kita ingin persaudaraan itu lebih kuat, ya kan, lebih jadi kita nyaman, ya kan, saling menyapanya, ya gitu. Mun kita di rumah kada kawa taelangi setiap hari. Amun kita di musala sembahyang lima waktu pasti tatamu lima kali sehari. Nah, gitu. Silaturahminya. Nah, itu. Terus tuntung nang misalkan tadi Yasin tiga kali doa, habis itu Isya, ya kan? Bayang Isya kita. Tuntung ba'diyah Isya dua rakaat, atau nang biasa menggawi ampat tu ampat gawi. Habis itu sembahyang sunat tasbih, ya kah? Sunat tasbih ampat rakaat dengan dua kali salam, ya kah? Itu tuh tasbih nang badiri itu sebanyak 25 kali, ya kah? 25 kali nang badiri itu hitungannya 25. Ya, kena ada aja anunya, apa, panduannya. Tapi buhan pian bisa aja susun itu. Pabila nang setahun sekali menggawi sunat tasbih, ya itu bisa linglung. Ya kah? Pabila seminggu sekali biasa menggawi sunat tasbih, mungkin ini nyaman aja, hafal aja. Setahun sekali menggawi tasbih, untung jua pang. Nya kaitu kalo lah. Jar di dalam kitab tuh, gawi sunat tasbih itu sehari semalaman tuh baru sekali. Setiap hari. Kada kawa setiap hari, seminggu sekali. Ya kalo, kada kawa seminggu sekali, sebulan sekali. Kada kawa sebulan sekali, setahun sekali. Ya kalo, kada kawa setahun sekali. Ya kalo, baru seumur hidup sekali atau mati aja lagi, ya kalo, kada kawa menggawi lagi. Nah, itu kah. Mudah-mudahan ai ditolong kita, kalo ditolong Allah Ta'ala menggawinya tuh kawa. Panat pang jua, ya kah? Banyak. Tapi karena Allah Ta'ala nang menolong, kuat aja kita. Dan pulang limbah tuntung nang itu, ya kah? Lalu ai limbah tuntung kita bemakanan ai, mun ada makanan nang dimakan. Amun nang kadada tuh ya banyu Aqua ai, ya kah? Nah, itu. Mudahan ai ada nang membarii, ya kah? Atau tunggal dikitan sedikit surang, 5.000 surang kah, ya kah? Bakumpulan ya untuk merayakan, memuliakan pada malam nisfu Sya'ban, memberi makannya orang itu luar biasa aja kita. Nah, itu. Mudahan aja lah ada nang membari itu nah, atau bakumpulan atau nang lainnya. Apalagi nang besuara aja nang ulun menanggung seberataan memberi makan dan memberi minum. Nah, luar biasa banar itu. Dicatat kena oleh Allah Ta'ala itu nah. Itu, ya itu nang kada di alam kubur tuh nyaman tuh hidupnya, ya kah? Itu karena seharian, ya kah, mulai nang maghrib itu sampai semalaman suntuk itu terbuka aja kita, ibaratkan pintu itu terbuka, pintu rahmat Allah Ta'ala seluas-luasnya selama 24 jam tersebut. Nah, di situ. Lalu ai kena disambung pulang, ya kah, membaca napa jar? Tasbih Nabiullah Yunus. Amun tu kada teguring, jangan sampai jua pang berabah membacanya, ya kah? Nang la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Nah, itu membacanya syaratnya jar guru bahari harus didengar telinga dan jelas pulang, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu, kuntu minaz zalimin. Jangan kuntum, kuntu, barisnya tu ja. Kuntu minaz zalimin. Sakali sudah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sampai sebanyak 2375. Kurang salawi ampat, kurang salawi berapa? 2400. 2375. Nah, banyak aja tuh. 2375. Membacanya tadi lah, jangan nang sepotong-sepotong. La ilaha minaz zalimin. Itu sepotong-sepotong. Artinya bujur-bujur membacanya itu nah, ya kah? Jangan nang hilang-hilang, apalagi membacanya dalam hati ja. Kada kawa pang. Itu harus di luar, membacanya di luar muntung kita. Nah, ya. Dicatat ya kalo, atau nang pakai nang ketikan tuh nyaman jua ya kah? Nah, itu. Nah, luar biasa aja kita malam nisfu Sya'ban itu luar biasa. Yang tadi pang ajal kita, masalah rezeki, masalah jodoh dan sebagainya, kematian, ya kah? Itu sudah ditentukan catatannya. Makanya kita disuruh memperbanyak amal ibadah pada malam itu. Nah, tuntung daripada membaca tasbih ya Allah Nabi Yunus tadi sebanyak 2375 tadi, nang bunyinya la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin tadi, ngitu gin dulu pian tuntungakan, kada usah lagi nang mencari nang banyak kaya amaliah nang lain. 100 kali kan ini baca aja, Rabbighfirli dan sebagainya tuh. Ngitu aja dulu tuntungakan. Ya kah, kawakah tuntung? Mun kawa tuntung ya alhamdulillah. Sesuai kada kah membacanya tuh, didengar kada telinga. Nah, kaya itu. Coba tuntung itu, sarahi lagi handak membaca dalail kah, handak sahataman kah? Silakan sorangan ya kah, handak sorangan itu, handak mun bajamaah kada kawa kita, kecuali orang nang bujur, ahli-ahli nang bujur-bujur, niatnya untuk di situ kawa. Mun kita sini kan banyak gawian dan sebagainya, mungkin istirahat ya, karena siang tadi bagawi. Nah, itu tuh habis itu lalu kita istirahat, disambung kena pulang sembahyang subuh berjamaah. Sekurang-kurangnya menghidupkan malam nisfu Sya'ban itu maghrib berjamaah, maghrib sembahyang berjamaah, isya sembahyang berjamaah, dan subuh sembahyang berjamaah. Sekurang-kurangnya orang yang menghidupkan malam nisfu Sya'ban itu sembahyang maghrib berjamaah, maumpati dan sebagainya, sampai isya, waktu isya sembahyang berjamaah jua, subuh kena bangun baniat, mudahan aku subuh kena bangun kawa pulang berjamaah sembahyangnya. Nah, itu diniatakan imbah tuntung tadi, meniatakan nih, dan kawa sembahyang. Nah, itu tuh sekurang-kurangnya. Sarahai lagi amaliah nang lainnya, handak semalaman kah pian begadang untuk baibadah, ya kah? Handak maapa kah, maulah kupi kan sebagainya kah, supaya kada mengantuk nang tasbih tadi. Nah, terserah. Munnya barabah, sambil barabah mengatik tasbih atau sambil melihat TV, nah, mungkin talangkaui dan sebagainya itu mah. Kawa santai-santai itu. Nah, itu nah. Dan pulang membaca salawat dibanyaki malam-malam nisfu Sya'ban. Nah. Dan mudah-mudahan kita mendapatkan daripada pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala, supaya kita kawa menggawi daripada malam nisfu Sya'ban tersebut. Dan mudah-mudahan pulang kita seberataan dipanjangkan umur, disehatkan badan, ya kah, dimurahkan rezeki sampai daripada malam nisfu Sya'ban dan menemui daripada bulan Ramadan. Dan mudah-mudahan kita seberataan hajat dunia dan akhirat dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan kita dimatiakan dalam keadaan mati dalam membawa iman, husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa kullu niyatin salihah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. آمين آمين يا الله يا كريم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها من جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين، وعافية بالجسد، وسلامة من كل إثم، والفوز بالجنة، والنجاة من النار. وقبلهما السلامة والصحة والعافية والغنيمة لنا ولعبيدك الحجاج والغزاة والزوار والمسافرين والمقيمين في برك وبحرك من المؤمنين، وقنا وإياهم شر الظالمين والباغين والحاسدين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا. ما مضى يا واسع الكرم، يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم، لا ومنكم، تقبل يا كريم.